Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tilandirane pamudzi pano. Tabweranso ndi nkhani imene tikufuna kuti tikambirane ziwiri zitatu. Nkhani imene yagwedeza kwambiri patauni pano ndi maunduna, full list ya maunduna amene Professor Arthur Peter Mutharika watulutsa ndithu dzuloli nduna ndithu zosaposera 21 ngati sindikuphonya, komano onse kuphatikiza ndi president yemwe alipo pafupifupi 24 ngati si 25 president, vice, second vice so ineyo pamene tikufuna kuti tikambirane kwambiri komanso tikhalizikike ndi pa Minister of Homeland and Security chanichani kumeneko. Pamene papa pali apita Mukhito komanso kubwera deputy wawo amene ndi Norman Chisale ndiyetete tingokambako ziwiri zitatu zokhuza Mukhito. Mukhito anakhalapo Inspector General makamaka mu nthawi ya chipani mu nthawi ya Bingu Mutharika. Kwamene mukumbukira bwino nthawi imeneyo iwo ndithu anali Inspector General, ndipo mu mawu mwa Bingu Mutharika ngati mukumbukira bwino nthawi imeneyo ankanena kuti apita Mukhito sapepesa. Padali scandal ina imene idachitika makamaka yokhudzana ndi mene zidakhalira ku university padali chitsanzo china chimene chinkaperekedwa ndi lecture zidakhala bwanji chakumeneko ndikukhala ngati mklasimo munali ndithu mwana wina wankhulang'ona amene adakanena kwa akuluakulu kuti ayi ku sukulu kuti ndithu kumaphunzitsidwa zakuti koma kunaperekedwa chitsanzocho chimakamba mmodzi mwa akuluakulu, ndipo padachitika ndithu maskando awiri atatu anthu ankafuna kuti apita Mukhito apepese, koma Bingu Mutharika adanena kuti apita Mukhito sakupepesa. So iwowa anakhalapo ndithu wamkulu wa polisi mdziko muno mu nthawi imeneyo ya Bingu wa Mutharika. Pakadali pano Professor Arthur Peter Mutharika wasankha kukhala nduna ya za chitetezo security chanichani kwenako. Norman Chisale wakhala wachiwiri kwa iwowa. Mukhito sikuti mundale ndi munthu okhazikika chifukwa wangolowa chakumene kutengera ndi ndale, komano ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene akhala koloyo chifukwa mmene tanenamo kuti anali Inspector General mu nthawi ya chipani cha DPP yomweyi, komano akulamulira adali Bingu mu nthawi imeneyo. Chisale ndithu ndi bodyguard wachitetezo ndithu wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati kuli munthu mmodzi amene wagwiranso ntchito yotamandika makamaka kupereka chitetezo kwa Peter Mutharika, komanso munthu amene amaoneka kuti loyalty amayidziwa ndiye ndi Norman Chisale. Norman Chisale monga mmene mukudziwira akhala ndithu akuvala zibangiri tukambatu za maunyolo pamenepa kwa nthawi yayitali. Mwina mungodabwa kuti ndingolubalubwa ndili pa tsamba la Facebook page la Gerald Chavez Kapanikiza, mkulu amene amayankhula zosiyanasiyana mdziko lino, komanso ndi one of the diehards wa achipani chija cha Malawi Congress Party. Yeyo ndithu amachokera kudedza, ndipo kumeneku anayimira ngati phungu, koma mwatsoka ilo sadapambane. Tikhale tikuwerenga malemba awiri atatu amene walemba pamenepa, koma tipangofuna kuti tingopereka ka background ka anthu awiri amene Norman Chisale komanso Peter Mukhito. Norman Chisale mzaka zingapo zapitazi akhala akumangidwa kwambiri pa milandu yosiyanasiyana. Mlandu wina ndokhudzana ndithu kupezeka ndi chuma chochuluka chimene chipakatika kufotokozeredwa. Mlandu wina ndokhudzana certificate iwowa ndithu pamamveka mphekesera zoti certificate yawo ya form 4 imene ali nayo adachita chokuba. Mlandu wina ndithu adawatsegulira koma udatsekedwa udali wowombera mzimayi ku Blantyre, komanso ali ndi milandu ndithu yambiri. Iwowa anamangidwa moopsa muja, amangoti akatuluka ku polisi kusero kumapeza kuti cruiser ina ili panja ikwadikirira kuti iwavekenso unyolo. Ngati sindikuphonya adakhalapo kwa lumande makamaka ku Chichiri prison kwa kanthawi ndithu kwa miyezi ndithu kwana iwiri itatu kumapita chakumeneko, koma atangotuluka kwa lumande kuja akungofika kunja kwa prison kunapezeka kuti so cruiser imadikirira ya polisi ndikuanjata pa mulandu wina, ndipo iwowa ndithu kundende akhalako ndithu kwa kanthawi.
posachedwa pa khoti lidalamula kuti chuma chawo chonse chitengedwe ndi boma, chuma chimene akuchiganizira kuti chidapezeka mu njira yosayenerera. Tikukamba pano Norman Chisale ndi wachiwiri kwa nduna ndipo wa unduna wakewo ndokhudzana ndi chitetezo. Unduna uja umene umayang'ana ndithu zomangana zomathamangisana ndi makhuluza chonchi kungwauza polisi tapitani pakuti mukantole wakuti unduna wake ndithu umenewu. Zimene zitu zapereka jenkha anthu ayamikira kuti unduna umene ndithu aukunga chifukwa onse amene aponya mmenemu ndi anthu amene zachitetezo amadzidziwa bwino. Monga tikudziwa kuti Norman Chisale wakhala kupereka chitetezo kwa Peter Mutharika kuchokera ndithu zaka zambuyozi ku opposition kuseko, even panopo ngakhala MP akumakhalabe ndithu pa mdipiti wa magalimoto a Profesa Arthur Peter Mutharika kuonesesa kuti chitetezo chili chokwanira bwino. Koma yeyuso wapasidwa ndithu unduna woonetsetsa kuti chitetezo cha mdziko chikuyenda mopanda wina kuchigwiragwira, mopanda wina kuchisokoneza, mopanda wina kuchitobwanya atobwanya. Mwachangu ndi mosunga nthawi tatiyeni ndithu tiwerenge zimene walemba Gerald Chavez Kapanikiza. Yeyu ndithu monga atafotokozera muja kuti ni mmodzi mwa mikhulangona achipani cha Malawi Congress Party. Yeyu ndithu wangolemba uthenga wake ochepa koma ndithu kupereka nkhani zikulu. Kodi uthenga umenewu ukutinji? Yeyu ndithu Gerald Chavez Kapanikiza wanena kuti koma guys, anthu amene apita kosamalira unyolo ngati muli kufupi ndi boda ingoyendani wapansi mupite tsidya linalo. Imene ndithu statement yochepa imene Gerald Kapanikiza walemba ndithu pa tsamba lake la Facebook. Kodi mkulu amene akutanthauzanji? Mungata fotokozera bwino poyamba paja kutera kuti Norman Chisale ndi mmodzi mwa anthu amene wazunzika kwambiri, wamangidwa mochititsa mantha komanso momvetsa chisoni. Amati akangochoka kusero mwina kundende kumene kungotuluka panja mapeza khuluza ikummangaso pa mlandu wina, akamakatuluka pa bero kumeneko mapeza khuluza ina kumanga pa mlandu wina. Ndipo yeyu ndithu anadandaulapo kwambiri kuti wachitidwa nkhanza zochuluka makamaka kutengera pakummanga kwake kosadziwika bwino pa milandu imene amaganizidwa kuti adapeza chuma chopanda fotokozeredwa komanso milandu ina ingapo imene takhala tikuyikamba mbuyo muja. So zimene zikupereka chiopsezo kuti mwina ankotheka kuti amene ankamuzunza boma limene linkamuzunza iyeyo akhonza kubwenza zimene iyeyo ankachitiridwa ambuyomu. Tatiyeni mwa changu ndi mosunga nthawi tipita tithu comment section kuti timve kuti kodi zimene zakambidwa apazi anthu akuzitanthauzira motani komanso akuyika maganizo awo amotani. Takhani pompo chifukwa tiwabwera ndi nkhani zosiyana. Tiwerenge ndithu comment ina kuchokera ndithu kwa Phula kuti life is like a parade, now it's about tende. Ndithu amene ndithu akuti yayi moyo uli ngati pelete ndithu katitembenukani wakumbuyo amakhala kusogolo, wakusogolo amakhala akumbuyo. Comment ina kuchokera kwa Luthi Muhammadi Kazembe akuti ngozi mutalatu mukhitho ndi Chisale ziliko tu. Ndithu comment imene ndithu kuchokera kwa amene ndithu ndi Luthi Muhammadi. Comment ina kuchokera kwa Patrick Austin Msoya kuti former Inspector General of Police plus former MDF employee. Combination yachabe, combination yoyipa akwambiri. Tisakenso ndithu comment ina pamenepa kuchokera kwa Vincent Samuel Jr. kuti mawalet of arrest ma directives. Ndithu atero pamenepa ndithu nkhani yodabwitsa, nkhani yochititsa tsembwe. Tikufuna ndithu tiwerengeso comment ina kuchokera kwa makamaka amene ndi Mitalia Mzati ati koditu wina akhadi ukweche. Ndithu pamene ndithu ndi comment ina kuchokera kwa amenewo. Chachikulu chimene wafati fotokoza apa ndizokhuzana ndithu ndi kusankhidwa kwa Norman Chisale komanso Peter Mukhitho. Tapanga subscribe, like, comment komanso share chifukwa tufetu ntchito yathu pano ndikugadabula kusungunula nkhani zosiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Kufikiranso kanthawi kena komwe ndibwereso ndi nkhani zina zosangalatsa tingoti mwakuma nonse azikomo.
tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.